Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persad Santokhi a tene a sikisi daka u maart di pasa aki, nöö di orga de kai Suriname-Guyana Private Business Council bi kule pasa nöö a di se nöö kantoo. Sö hën ku dee sëmbë aki sindo fan. President Santokhi tja ko a fesi taa a wai seei bika di orga aki, nöö di hën ku di president u Guyana bi sindo fan, nöö nöö de bi mei buka u koku sö wan soni. Èn a wai seei taa di soni aki seeka, èn dee sëmbë ko nöö u de fan, u de mei buka u wooko makandi go möön fara. A munde 24 daka u maart di pasa aki sö, nöö di procureur-generaal u Saanan, di waarnemend procureur-generaal, nöö a wei 18 sëmbë u BBS, hën da dee recruten u BBS, Beveiligings- en Bijstandsdienst, de toon buitengewoon agent van politie. A di soni aki di bi pasa a di se u Matagouri, nöö di PG tja ko a fesi taa dee sëmbë aki musu sabi dee fantuwowtu de di de abi a di libi makandi, èn de musu du di wooko de kuma fa de lei ën. Dee membë u di orga de kai RACO, hën da dee membë di dë a di orga u dee koöperatie a Saanan, nöö de kisi wan presentatie a 28 daka u februari di pasa aki sö. Di presentatie dë hoi a di kantoo u di ministerie u Arbeid. Di fesiman u di orga aki RACO hën hoi di presentatie aki a makandi ku dee sëmbë u Trustbank a Mana. Di presentatie aki bi nango aba microfinanciering, hën de kai taa di fasi fa sëmbë a dee koöperatie sa feni möni u du dee bedrijf soni u de. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.